בעזר השם ירושלמי מאי דף נ ב, מיר שטייען אויבן מיט די ערשטע שורה ביי די צוויי פינטלעך, אונז האבן געלערנט אין די משנה אנהויב דעם פרק אז ס'איז דא הלכות ווען א מענטש גייט און ער איז מקבל א שדה און א חוכר א שדה, דאס הייסט אז ס'איז דא צוויי וועגן ווי אזוי א מענטש ארבעט אין א פעלד און ער נעמט באצאלט, אדער ווען דו ביסט א אריס, אריס האבן מיר געזען מיינט אז א מענטש ווערט באצאלט לפי וויפיל פירות ס'ווערט אין די פעלד למחצה לשליש ולרביע. חוכר מיינט איינער וואס מען גיט אים א כמות פון פירות וואס דאס גייט ער באקומען, נישט ס'איז נישט מעלה ומוריד וויפיל ס'האט מצליח געווען דעם יאר. איז די גמרא ברענגט אזא קורצע ברייתא וואס רעדט אז ס'איז דא בעצם א דריטע זאך אויך, די דריטע זאך הייסט איינער וואס ער איז א שוכר, ער האט אפגעדונגען דעם פעלד און פארטיג, און די ברייתא זאגט די חילוקים. החוכר בפירות, איינער וואס איז אריינגעגאנגען אין א פעלד צו ווערן באצאלט אזוי ווי א חוכר, ער נעמט באצאלט א פירות, א כמות, וויפיל פירות מען גיט אים, א שוכר, איינער וואס האט אפגעדונגען דעם פעלד, אים צאלט מען נישט בכלל מיט פירות, דעמאלטס גייט עס במעות, בדרך כלל גייט עס אזוי סתם אזוי, מען דינגט א פעלד און מען צאלט מיט געלט כדי צו קענען באצאלן דאס וואס ער האט עס געדונגען. און די דריטע זאך דאס איז אריס, דאס איז א מקבל, ער ווערט געצאלט למחצה לשליש ולרביע. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, מיר האבן געזען אין די משנה, לאמיר צוריק גיין צו די הלכות, אויב א מענטש גייט און האט חוכר געווען א שדה פון א איד, איז תרומה דארף ער געבן און מעשרות דארף ער נישט געבן. די סיבה איז געווען, אזוי געשטאנען אין די משנה, ווייל תרומה בדרך כלל גיט מען ווען ס'איז נאך פון אין דעם גורן, די ערשטע זאך נעמט מען שוין אראפ תרומה, און מעשרות גיט מען שפעטער ווען מ'ברענגט עס אריין אין די שטוב, די מנהג איז געווען אזוי, ס'איז נישט קיין הלכה אזוי, זיי פלעגן זיך פירן אזוי, איז היות אז דער מענטש וואס איז חוכר גיט שוין די פירות פאר זיין באלעבאס אין דעם שדה, תרומה איז ער שוין געווארן מחויב, ס'איז שוין געווען די וועג ער דארף עס געבן, אבער די מעשרות וואס בדרך כלל גיט מען שפעטער, איז עס שוין אונטער די די אחריות פון די באלעבאס וואס האט עס באקומען. און דאס איז געווען לגבי איינער וואס האט חוכר געווען פון א איד, אבער איינער וואס האט חוכר געווען פון א גוי, איז איז געשטאנען אין די משנה דארף עס אפמעשר'ן פאר ער גיט עס צוריק צו דעם גוי, און אין די אין די גמרא שטייט שפעטער וואס די חילוק א איד מיט א גוי, יעצט רעדט נישט די גמרא וועגן דעם די חילוק צווישן א איד מיט א גוי, יעצט רעדט די גמרא אז ביי אריסות וואס אריס איז געשטאנען אין די משנה, איז דארטן איז נישט געשטאנען וואס. אנטשולדיגט, די גמרא גייט יעצט רעדן וואס איז די הלכה לגבי א כותי. איד מיט א גוי האסטו געזאגט, כותי האסטו נישט דערמאנט. ס'מיינט צו זאגן ווייל די ערשטע שורה אין די משנה איז געשטאנען המקבל שדה מישראל מן הנכרי ומן הכותי חולק לפניהם. איז געשטאנען ישראל, נכרי מן הכותי. איז די ערשטע שורה געווען לגבי אריס, און דארטן איז געשטאנען סיי א איד, סיי א גוי, סיי א כותי, וואס די הלכה חולק לפניהם, איז ביי חוכר נישט געשטאנען וואס די הלכה פון א כותי, געשטאנען א איד איז תורם ונותן לו, ביי א גוי דארף מען אפמעשר'ן, און חוכר ביי א כותי איז נישט בכלל נישט געשטאנען. זאגט די גמרא עד כדי נכרי ווייס איך חוכר ביי א כותי, ביי א גוי און ביי א איד, וואס איז אבער די הלכה פון א כותי, ענטפערט די גמרא כותי וואס די הלכה איז נשמעינן מן הדא. ס'איז דא א תוספתא וואס דארטן זעה איך צו די הלכה פון א כותי איז אזוי ווי א גוי צו אזוי ווי א איד. מיר האבן געלערנט הנותן שדהו בקבלה לגוי ולכותי. די קבלה מיינט אלעמאל אריסות. אויב האט עס געגעבן בתור אריס, ולמי שאינו נאמן על המעשרות. אויך אויב האט עס געגעבן פאר א איד וואס איז חשוד אז ער איז נישט מפריש. איז דא דא א גאנצע שטיקל וואס די ר"ש ברענגט וואס עס שטייט נישט אינעווייניג ביי אונז אין די גמרא. ס'איז אזא דריי שורות. כ'וועל עס זאגן אזוי ווי ס'שטייט דארטן. מען קען עס זען אין די צווייטע טור פון די רש"י לכאורה דא אונטן, על כל פנים די ערשטע שורה, אף על פי שאינו רשאי לעשות כן, א מענטש וואס ער איז געגאנגען און ער איז א אריס ביי א גוי, מען טאר דאך נישט, ברענגט די רש"י דארטן וואס עס שטייט אין עבודה זרה א משנה אז מען טאר נישט, נישט ער טאר נישט זיין א אריס ביי די, ער גיט עס, ער טאר עס נישט אוועק געבן אז די גוי זאל זיין א אריס ביי אים, אין משכירין להם בתים. איז מ'לערנט זיך אויס פון לא תחנם, לא תחנם מיינט לא תחנם, לא תתן להם חניה בקרקע. איז מ'טאר נישט טון אזא זאך. די שאלה איז אבער לאמיר זאגן ער האט יא געטון, ער האט געגעבן א אריסות פאר א גוי. איז אויב ער האט עס געטון באיסור, איז די הלכה איז אז ס'איז נישט משנה צו ווען ער האט עס געגעבן פאר דעם גוי ער זאל עס באארבעטן איז שוין די פירות געווען אין דעם שלב פון עונת המעשר, ס'איז שוין געווארן מחויב, ס'איז נאכנישט געווארן מחויב, ס'איז נישט מעלה ומוריד, אף על פי שלא באו לעונת המעשרות צריך לעשר על ידו. די בעל השדה ער איז דער וואס ער דארף מסדר זיין די אלע מעשרות אויך אויף דעם חלק פון דעם אריס הנותן דאס איז לגבי א גוי און די סיבה וואס מען האט אזוי געזאגט איז וויבאלד אז. מ'האט געוואלט קנס'ענען אז ער האט געגעבן זיין פעלד אז א גוי זאל עס זיין הורס, זעלבע זאך א כותי, מ'האט אים געוואלט קנס'ענען. ס'איז געווען א דריטע זאך וואס איז געשטאנען דא מי שאינו נאמן על המעשרות, דארטן איז דא א אנדערע סיבה וואס ער דארף עס אפמעשר'ן, ווייל אויב דו גיבסט עס פאר דעם אריס זיין שטיקל נישט געמעשר'ט, ער איז דאך חשוד על המעשרות, איז אויב אזוי וועט עס ברענגען א תקלה, אדער ער וועט אליינס עסן פון דעם אדער עס געבן פאר אנדערע, איז ווען דו גיבסט פאר א אריס וואס דו ווייסט אז ס'איז דא א פראבלעם סיי אויב ער איז א גוי סיי אויב ער איז א כותי סיי אויב ער איז א אינו נאמן, דארפסטו מעשר'ן אלעס, אבער הנותן שדהו בקבלה לעם הארץ. עם הארץ מיינט רוב עם הארצים מעשר'ן. אז דעמאלטס איז די הלכה, און יעצט שטייט שוין אינעווייניג אין די גמרא ביי אונז וואס ס'דארף די גירסא, דעמאלטס איז עס מער קל ווייל זיי זענען אידן און זיי רוב פון זיי מעשר'ן, איז דעמאלטס ווענדט זיך עס. אויב דו האסט עס אים געגעבן עד שלא באו לעונת המעשרות, דאס הייסט ס'איז נישט געווען אין דיין רשות ווען ס'איז געקומען די זמן פון חיוב, אינו צריך לעשר על ידיו, און ער וועט עס שוין מעשר'ן. על כל פנים מען זיך קען זיך פארלאזן אויף דעם רוב. אויב דו האסט עס אים געגעבן נאכדעם וואס ער איז שוין אריינגעקומען לחיוב המעשרות, משבאו לעונת המעשרות, דעמאלס צריך לעשר על ידיו, דו דארפסט עס מסדר זיין, ווייל רוב עם הארצים מעשר'ן, מען האט נישט געוואלט קנס'ענען פונקט אזוי ווי פריער, אבער מען האט געמאכט דעם חילוק, סאו ס'איז געווען ביי דיר אין רשות בעונת המעשרות. יעצט וואס זעט מען פון דער תוספתא? מען זעט פון דא אז אזוי ווי לגבי איינער וואס ער געבט זיין פעלד פאר א אריס, כותי גייט צוזאמען מיט א גוי, איז אויב אזוי ביי חוכר שדה וועט מען אויך זאגן אז ס'איז דא די זעלבע הלכות כותי מיט גוי. אינטערעסאנטע צושטעל, ס'איז נישט די זעלבע זאך. אונז האבן גערעדט אז דער איד איז חוכר פונעם גוי, אדער א איד איז חוכר פון א כותי, ווער איז אחריות אויף די זאכן? דא רעדט מען אז ער גיט דאס פאר א גוי צו זיין דער אריס. אבער על כל פנים אז מ'זעט אז ס'האט די זעלבע כללים איז מען עס מדמה. די חזון איש זאגט. אז מען קען עס צולייגן אז ס'זאל מער שטימען, אז פון די ברייתא זעט מען אז א כותי איז חשוד על המעשרות, הגם אז זיי מעשר'ן אבער די פראבלעם איז מ'האט מורא אז זיי זאלן עס פארקויפן פאר אנדערע, ווייל זיי זענען דאך נישט חושש פאר לפני עיוור. איז אויך ווען דו ביסט חוכר פון דעם כותי, האט מען מורא אז ער וועט פארקויפן פאר אנדערע און ער וועט נישט מעשר'ן, צוליב דעם פאסט עס אז דער כותי זאל האבן די זעלבע דינים אזוי ווי א גוי. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אין די ברייתא האבן מיר יעצט געזען סתם אזוי דער מושג, יעצט קומט אזא גרינגע גמרא, מ'האט געזען סתם אזוי די מושג אז א איד טאר נישט געבן אז זיין שדה זאל זיין א גוי זאל באארבעטן די פעלד, ס'איז נכלל אין לא תחנם, ס'איז אזא דרבנן'דיגע גזירה, מ'טאר דאך נישט פארדינגען פאר א גוי, מ'טאר עס נישט פארקויפן פאר א גוי, מ'טאר אויך נישט מאכן אזא סארט פארדינגען פאר א גוי אז די גוי זאל באארבעטן די פעלד, מ'האט יעצט געלערנט ס'איז דא אזא הלכה, זאגט די גמרא, וואס טוט מען אין א פלאץ וואס איך האב נישט א אנדערע מענטש זאל באארבעטן די פעלד? כ'האב נישט א איד, וואס זאל איך טון? עד כדון, די איסור צו עס געבן אז א גוי זאל זיין דעם אריס, די גוי זאל עס באארבעטן, דאס איז במקום שישראל מצויים, כ'האב עס געקענט געבן פאר א איד, וואס טו איך במקום שאין ישראל מצויים? איז דא א איסור אדער נישט? זאגט די גמרא, נשמעינן מן הדא, מ'קען עס לערנען פון די מעשה, עס איז געווען א מעשה שהיה, ר' סימון היו לו שדות בהר המלך, עס איז געווען אזא שטאט און ער האט געהאט אסאך שדות דארטן, און עס איז נישט געווען ישראלים וואס זענען געווען מצוי צו עס באארבעטן, שאל רבי יוחנן צו ער מעג עס געבן פאר א גוי צו באארבעטן, אמר ליה, יעבירו ואל תשכירם לגוי, זאל עס בלייבן ליידיג, אבי זאלסט עס נישט משכיר זיין פאר א גוי. האט רבי סימון געגאנגען און האט געפרעגט א אנדערע, נאך א רב, שאל רבי יהושע בן לוי, שרא ליה, האט יא געזאגט, ער האט געזאגט אז מען מעג. איז דא אויב אזוי צוויי שיטות בדבר, אויב ס'איז מקום שאין ישראל מצויים, וואס רבי יוחנן וואס רבי יהושע בן לוי. זאגט די גמרא, פארוואס האט רבי יהושע בן לוי געהאלטן אז ס'איז מותר? ווייסט פארוואס ער האט געהאלטן אז ס'איז מותר? סבר ווייל ער האט געהאלטן, סבר רבי יהושע בן לוי, אז מקום שאין ישראל מצויים כהדא סוריא איז פונקט אזוי ווי סוריא. זייער אינטערעסאנטע זאך, און דא דא א גרויסע ידיעה, ווייל ס'איז מחלוקת בבלי וירושלמי דער נקודה. סוריא איז א פלאץ, צפון ארץ ישראל, ארם צובה דארטן, וואס דוד האט עס גענומען אליינס כיבוש יחיד. ס'איז א גרויסע מחלוקת לגבי די קדושה פון כיבוש יחיד, צו ס'האט א דין אזוי ווי ארץ ישראל אדער נישט. למעשה איז דא א מחלוקת תנאים אין עבודה זרה צו מען מעג פארדינגען שדות אין סוריה פאר א גוי, ר' מאיר לערנט מען טאר נישט רבי יוסי האלט אז מען מעג, רבי יהושע בן לוי זאגט אין סוריה האלט ער פסק'נט ווי רבי יוסי, מ'וועט שוין זען אויף עמוד ב' מער וועגן דעם, מען מעג פארדינגען אין סוריה לויט רבי יוסי, ס'האט נישט קיין דין אין ארץ ישראל לגבי דעם, צוליב דעם איז געגאנגען דא רבי יהושע בן לוי און ער האט צוגעשטעלט אז אזוי ווי מען מעג משכיר זיין שדות לגוים בסוריה, מעג מען אויך אין ארץ ישראל אליינס, אין הר המלך, מה הקשר? ווייל רבי יהושע בן לוי לערנט אז די היתר צו פארדינגען שדות אין סוריה פאר א גוי איז ווייל ס'איז נישט דא ווער, דאס איז די היתר. אויב אזוי זאגט ער אין ארץ ישראל אליינס די זעלבע זאך. בעצם סוריה האט קדושת ארץ ישראל, נאר ס'איז אין ישראל מצויים שם, איז אויב וועסטו האבן אין ארץ ישראל אזא מין פלאץ, קענסטו דארטן אויך. דאס איז א ויכוח מיט דעם בבלי עבודה זרה כ"א, ווייל דארטן שטייט אז די טעם פארוואס רבי יוסי איז מתיר אין סוריה ווייל ס'האט נישט קיין קדושת ארץ ישראל. און אויב אזוי אין ארץ ישראל אליין וואס האט א קדושה, נישטא קיין שום מקור אז אויב אין ישראלים מצויין שם איז מותר, דאס מיינט די גמרא דא צו זאגן אז רבי יהושע בן לוי האט געהאלטן אז די היתר פון סוריה איז געבויט אויף אין ישראלים מצויין שם, אויב אזוי האט ער דא א היתר ביי הר המלך אויך, ווייל ס'איז כמו כהדדי דסוריא. מיר גייען אריבער דף נ"ב עמוד ב', זאגט די גמרא, וואס איז די מעשה מיט סוריה אליינס? אונז האבן יעצט איבערגעזאגט אז ס'איז דא א מחלוקת אין מסכת עבודה זרה, ר' מאיר מיט ר' יוסי, ר' יוסי זאגט אז מען מעג, ווי ווייסט מען די הלכה איז ר' יוסי אז מען מעג אין סוריה, וואס רבי יהושע בן לוי בויט שוין אויף דעם אז מען מעג שוין אין ארץ ישראל אויך אויב אין ישראלים מצויין שם, זאגט די גמרא, והדא סוריא נשמעינן מן הדא, סוריא אליינס ווייסט מען פון די קומענדיגע מעשה, אז וואס? אז מען מעג יא מזכיר זיין אזוי ווי ר' יוסי, ווייל ס'איז געווען א מעשה רב חגי נחת לחמוץ, רב חגי איז געגאנגען פון ארץ ישראל צו סוריה א שטאט דארטן וואס הייסט חמוץ. מסתמא דא היינט בדומה צו דעם די אלע נעמען זעט מען דאך היינט. ער איז געגאנגען אין סוריה, אתון שאלין ליה, אילין דבר אשתא זענען געקומען אים פרעגן די משפחה וואס האט געהייסן בר אשתא, בגין דלית ישראל שכיחין, ס'איז דאך נישט קיין מענטש קיין אידן זאלן באארבעטן אונזערע פעלדער, מוגרין לעמים, צוליב דעם מיר זענען משכיר אונזערע שדות אז גוים זאלן עס באארבעטן און זאלן נעמען א חלק פון דעם יבול. צריכים לעשר אנן על ידיהון, זיי האבן שוין געגאנגען א טראט ווייטער, מיר טוען עס, מיר ווילן וויסן ווער דארף מעשר'ן. שלח שאל לרב זירא, האט רב חגי געגאנגען פרעגן רב זירא די שאלה, און שאל רב זירא לרב אמי, אמר ליה האט רב אמי געזאגט, אינו צריך לעשר על ידיהן, זאגט די גמרא מיניה את שמע להזכיר כרבי יוסי, ווייל אויב מ'וואלט נישט געמעגט בכלל מזכיר זיין, וואלט מען זיכער גע'קנס'עט אז דו דארפסט מעשר'ן, מיט דעם וואס ער האט מיקל געווען געזאגט אזוי בסדר זיי זאלן מעשר'ן, זעסטו אז מ'מעג, און נאך א ראיה מ'מעג פארדינגען אין סוריה, ועוד מן הדא, פון די מעשה, דאמר רב חנינא בריה דרב אבהו, ער דערציילט א אינטערעסאנטע מעשה, מיין טאטע רב אבהו, אבא, הוה ליה עובדא, ער האט געהאט אזא מין מעשה אין סוריה, שלח שאל לרב חייא ולרב יסא ולרב אמי, צו מ'מעג עס פארדינגען פאר א גוי, והורו ליה להזכיר כרבי יוסי, זעט מען פון דא אז מ'פסק'נט ווי רבי יוסי, לגבי די שאלה פון מעשר'ן, הא לעשר על ידיהם האט ער געזאגט שאינן מעשרים על ידיהם, דאס הייסט ער האט געזאגט אויך לקולא לגבי דער זאך פונקט אזוי ווי פריער, אז ס'הייסט אז די הלכה איז אז מ'דארף עס נישט גיין מעשר'ן, על כל פנים זעט מען אז ער האט אויך אזוי געהאלטן, לאמיר אפשטעלן דא.